nid un o dras Gymraeg, wyt ti'n ac e? Na, dwi ddim yn dod o dras Cymreig a dwi ddim yn dod o'r wladfa'n wreiddiol. Symudodd fy nheulu i'r wladfa pan o'n i'n 4 oed. Dwi'n dod o Córdoba, ganolbarth yr Ariannin, a dwi'n dod o dras Spanaidd, Eidalaidd a Brodorol. Reit. Felly, dyna'r cemysg perffaith i fod yn archentwr i'r carn. Ie. Ond erbyn hyn dwi'n archentwr Cymraeg, swn i'n dweud. Ie. A mae'r iaith yn diddorol iawn yna, achos maen nhw'n siarad Cymraeg y 4yd ganrif ar 15. Reit. Byddwch chi'n clywed bethau fel, dwi'n yn siŵr, siop dragistwr ydy fferellfa, a holidays hefyd, achos doedd neb yn sôn am gwyliau yn y 4yd ganrif ar 15. Felly mae bethau fel yna yn diddorol iawn. A wedyn mae dylanwad o'r iaith Sbaeneg yn y Gymraeg hefyd, fel da ni ddim yn dweud dewch i mewn. Da ni'n dweud basiwch ymlaen fel yn Sbaeneg. Reit. A wedyn... Beth yn ymadrodd yn Sbaeneg ta? Base adelante. Reit. A wedyn, pan da ni'n siarad, da ni'n dweud welsoch chi, neu welais ti, fel felly, neu rhywbeth yna, ddim yn siŵr. Ond yn Sbaeneg, viste, da ni'n dweud, mae'n golygu yr un beth. Felly, mae Cymraeg y wladfa yn Cymraeg diddorol iawn a swn i'n gallu cyfri fod Cymraeg dde Cymru, Gogledd Cymru, wrach ganolbarth a Cymraeg y wladfa hefyd.